kust ma vabandan hilinemise pärast , andke andeks , et aga läheksime kohe meie ülevaate juurde , lugupeetavad eelarve kontrolli komisjoni liikmed , et kuulata ära siis rahandusministeeriumi ülevaade kevadisest majandusprognoosist . meil on kutsutud rahandusministeeriumi fiskaalpoliitika osakonna juhataja Raul Lättemäe ja riigirahanduse talituse juhataja Kadri Klaos . et ma annaksin sõna siis Raulile , ole hea . ja aitäh , et kui ma saaksin õiguse jagada slaide , siis ma näitaks hea meelega ka pilte . see vist on liile palve . ei ole see sugugi liigne ja see võimalus on vist olemas , jah . kohe tekib . nii . et mina alustan makromajandusega ja siis Kadri Klaas , kes mõne hetke pärast liitub meiega , et varajane hommikutund . tema tuleb ka kuskilt kaugemalt Tallinnast väljapoolt linna poole , et jõuab natukene hiljem . aga alustan siis peale kevadprognoosi ülevaatega makromajandusest ja alustangi kõigepealt sellest , et kuidas me oleme käsitlenud oma prognoosis Venemaa poolt Ukraina vastu algatatud sõjamõjusid . selleks näitan teile ühte graafikut , mille algne autor ei ole mina , vaid mille ma leidsin või mille me leidsime selle prognoosi koostamise käigus välistest allikatest , et üks rahvusvaheline institutsioon Aasias oli kasutanud sellist riskimaatriksit sõjamõjude hindamiseks . ja noh , loogika iseenesest on hästi lihtne , et sõjamõjusid saab hinnata nagu majandusele kahes dimensioonis . üks dimensioon on see , et mida pikemalt see sõjategevus Ukrainas kestab , seda sügavamad on mõjud majandusele . ja teiselt poolt , et mida kauem ja mida sügavamad on siis sanktsioonid ja vastusanktsioonid ning igasuguse äritegevuse katkemine Venemaaga , Valgevenega ja noh , eritus Ukrainaga , seda sügavamad on mõjud . ja põhjus , miks ma selle maatriksi siit üles joonistasin või miks tahtsin kasutada , on see , et noh , mõneti ootamatu siin Eestis piiri ääres elavale riigile tundus selline pisut optimistliku võitu käsitlus , et peeti üsna tõenäoliseks märtsi keskel , et tegelikult see õudus saab suhteliselt ruttu kiiresti otsa ja elu hakkab normaliseeruma . et noh , oleks see vaid niimoodi . aga mulle tundus , et see on nagu selles mõttes üsna iseloomulik , et see mingis mõttes nagu natukene peegeldab seda vaadet , mida me näeme ümberringi rahvusvahelistes organisatsioonides siis selle sõja käsitlemisel ja sõjamajandusmõjude osas , et see vaade tundub olevat selliste suhteliselt optimistlikel eeldustel tehtud , et need sanktsioonid , et nii see sõjategevus kui ka need sanktsioonid , et need siiski saavad pigem nädalatega kui mitte kuudega otsa ja noh , et see majandustegevuse häiritus Venemaa suunal jääb siis ajaliselt piiritletuks . meie oma prognoosis oleme võtnud pisut pessimistlikuma joone ja noh , see skaala siin on nagu tinglik , aga lihtsalt tahtsin siis algatuseks indikeerida , et me oleme natukene nagu , ma ei oskagi öelda , kas realistlikumad või pessimistlikumad , aga me siiski nagu kardame , et päris nii hästi ei pruugi selle asjaga minna  nii , nüüd kuidas sõja mõju Eesti majandusse üle kandub ? oleme siin joonistanud ühe sellise graafiku , kus siis on ära toodud sellised kuus võimalikku mõjukanalit , et mille kaudu siis erinevad mõjud meieni jõuavad . enne kui nende kanaliteni jõuan , tahaksin ära märkida sellist skaalat või telge , mis siia alla on joonistatud , et siia alla on joonistatud üks selline telg , mis siis selle sõjamõju ülekandumiskanali kohta ütleb seda , et kui riigispetsiifiline või kui üleilmne see mõjukanal on . ja noh , on üsna ilmselge , et toormhindade tõus , maailmamajanduse jahenemine , et see on selline üleilmne šokk  mis on ühine ja mis ei ole nüüd kuidagi unikaalne Eesti ettevõtete konkurentsivõime suhtes , et see tegelikult hinnatõus
kaubanduspartnerite nõudluse jahenemine, et see tabab täpselt samamoodi soomlasi, rootslasi, lätlasi, leedulasi, et see on siis selline ühisem šokk. Ja mida rohkem siin skaalal siis vasakule poole liikuda, seda siis regionaalsem või riigispetsiifilisem see mõju on, sellepärast, et kui me räägime näiteks ekspordi tegevuse, kaubandustegevuse peatumisest, kui me räägime riiki saapunud põgenikest ja nende mõjudest, siis on ju selge, et see sõltub sellest, et mida see antud riik siis täpselt Venema, Valgevene ja ka Ukraina suunas eksportis ja kui palju tal seal riigis siis neid põgenike saabus või palju ta neid vastu võtab, ehk et see on nagu riigispetsiifilisem. Ja siin nende kahe mõjuteguri vahel on siis kaks sellist tegurid, mis on ühest küljest küll nagu riigispetsiifilised, aga teisest küljest ka nagu natukene rohkem regionaalsed. Et üks nendest mõjuteguritest on tarneraskused importkaubale. Meie Venema piiri ääres importisime päris palju Venemaalt erinevat toorainet, metalle, energiatooteid, noh, vaevalt, et Venema metall nüüd Mehikosse jõudis, ehk et Mehiko pidi seda kuskilt mujalt seda ehitusmetalli tarnima. Et see on nagu selline pigem siis geograafilisest asukohast tingitud mõju, et eks kaupa üritatakse ikka osta kodule lähemalt. Ja samamoodi ebakindluse mõju, võib-olla kõige salakavalam kanal nendest kuuest kanalist, salakavalam selles mõttes, et seda, mis siis toimub tarbijate peades, kuidas nad hakkavad siis oma käitumist muutma, säästma, varusid soetama, aga ka mis toimub ettevõtjate peas, kui julged, kui kartlikud nad on investeeringute tegemisel ja mitte ainult siis Eesti enda investorid või Eesti enda ettevõtted, vaid ka need välisettevõtted, kes plaanivad Ida-Euroopasse või Euroopasse investeerida, et kuidas nad tegelikult nagu reageerivad. Et see on kindlasti üks oluline kanal, mille ulatust on ühest küljest raske mõõta, aga teisest küljest, et kui see ebakindlus peaks väga järsku ja see võib väga järsku muutuda, siis võivad olla suhteliselt suured mõjud. Aga laias laastus me siis läbi nende kuue kanali neid mõjusid kajastasime ja kirjutasime ka ühe sellise väikse lisa oma prognoosi seletuskirja, kus siis on natukene rohkem neid kanaleid haavatud. Aga tulles siit nüüd Eesti majandusele lähemale, siis veel ja Eestile lähemale, aga korraks veel natukene ka maailmamõjudest, siis olen laenanud ühe pildi OECD-st. Et erinevad rahvusvahelised institutsioonid on öelnud erinevaid hinnanguid, et mis siis sõja mõju majandusele võiks olla. OECD oma jõudis siia slaidile sellepärast, et see on üks väheseid allikaid, kus siis tõesti on ühe ja sama metoodikaga kajastatud mõjud maailmale tervikuna Ameerika euroala, ehk et on kuidagi, ei ole väga regiooni spetsiifiline, sest kui me mõtleme näiteks Euroopa komissioni peale, siis noh, Euroopa komission räägib eelkõige Euroopa majandusest. Ja noh, prognoosi tegemise hetkel need institutsioone, kes sellist üleilmset hinnangut tervikuna oleks annud, oli nagu suhteliselt vähe, et ECB rääkis euroalast, Euroopa keskpank, eks ju, et IMF tol hetkel oli suhteliselt veel vähe öelnud, et see OECD allikas oli nagu üsna hea. Mis siin joonisel siis on? Siin on siis OECD hinnangul Venemaa algatatud sõja mõju maailma SKP-le ja see on siis kajastatud sellisel skaalal, et protsendipunktides palju siis võrreldes nagu rahuaja või siis sõja mitte toimumisega majandus maht SKP mõttes väheneks. Nagu te näete, noh, tähelepanu tasub juhtida skaalale, siis see skaala on noh, umbes 0,8 või 1% 1,4-1,5%. Et see mõju nagu hinnatakse suhteliselt tagasihoidlikuks, et noh, jumardades võib öelda protsendipunkt, 1,5% punkti. Ja noh, see, kui nüüd ümberringi vaadata, tundub olevat
üsna selline valdav hinnang, et eks need Euroopa Komisjoni hinnangud Euroopa Liidu kohta, Euroopa Keskpanga hinnangud euroala kohta, see, mis IMF vahepeal on öelnud, lähevad samasse suurusjärku. Ehk et suhteliselt väike mõju just kui. Ja teine asi, mis siit tasuks nagu tähele panna, on see, et siin skaalal on toodud ära siis kaks nagu sellist mõjuallikat. Üks on siis mõju läbi siis otsese majandustegevuse katkemise, ehk et eksportida tooteid teenuseid Venemaale Valgevenesse ei saa. Ja sinisega on tähistatud siis mõju, mis tuleneb sellest, et toimub ja on toimunud hinnatõus toorainetes, energia, tööstustoore, toidutoore, tarneraskused, toorme nappus. Et see on toodud sinisega ja no siit on väga hästi näha tegelikult, et see tooraine teema, hinnatõusu teema on oluliselt suurem tegur majanduse mõjude mõttes maailmale kui siis otsased kaubandusseosed, mis noh, iseenesest on ka loogiline sellepärast, et majanduslikus mõttes ju Venema ei ole väga suur, et kuskil 2% kanti maailma majandusest, noh, võrduseks võib öelda, et Eesti, Läti, Leedu, Soome, Rootsi, Taani on ka 2%, ehk et noh, siukene meie nagu peamiste kaubanduspartnerite ring on umbes sama suur maailma majanduses kui siis see tohutu maalahmakas, mille kohta väga tabavalt on öeldud, et eelkõige on tegu olnud sellise suure bensiinijaamaga maailmas. Samasugune pilt inflatsiooni kohta. Tähele tasub jälle panna skaalat, siin on need mõjud maailmale siis nagu suuremad, et 1,5-2,5 protsendipunkti, sõltuvalt piirkonnast hinna tõus, mõnevõrra siis suurem mõju kui majandusmahule ja samamoodi kollasega siis tähistatud see osa, mis tuleneb nii-öelda nagu majanduse jahenemisest, mis noh, loogiliselt võttes hinna tõusu natukene pidurdab, ja siis oluliselt suurem inflatsiooniline mõju siis toormehindade tõusust. Nii, aga siit veel üks pilt majanduskasvu kohta maailmas. Vasakul joonisel siis SKP kasvutempod suuremates piirkondades Euroopas, Ameerikas, Jaapanis. Vasakul sama pilt meie peamiste kaubanduspartnerite Läänemere regiooni kohta. Rootsi, Soome, Läti, Leedu. Ja noh, mis siit pildilt näha on? Esiteks on näha seda, et majanduskasv tegelikult oli ja noh, samamoodi ka Eestis, oli enne selle sõja puhkemist üsna tugev. Ja üsna kiire taastumine oli toimunud COVID-kriisist. Ning noh, selles mõttes see sõda nagu majanduslikus mõttes langes üsna sellised tugeva majandusarengu pinnasele. Teiseks tasub meenutada seda, et kuidas need kriisid on siis mõjutanud meie regiooni ja maailma. Siin joonisel on näha tegelikult kaks kriisi mõju. Üks on COVID-i kriis ja teine on siis suur finantskriis aastal 2008-2009-2010. Ja no siit on väga hästi näha, et tegelikult meie regioonis see COVID-kriis oli väiksema majandusliku mõjuga kui maailmas tervikuna, erinevalt siis eelmisest suurest finantskriisist, kus need langused meie piirkonnas olid just kui suuremad kui maailmas suuremates piirkondades. Ehk et mingis mõttes meie piirkonnas langes see sõjaline agressioon Ukrainas siis ka nagu süksele suhteliselt tugeva majanduskeskkonna pinnasele. Siin on veel ära toodud ühed numbrid. Oleme laenanud kolleegidelt keskpankadest nende hinnangud meie nagu peamiste naaberriikide majanduskasvude kohta käesolevaks aastaks. Teatavasti Eesti Pank tuli välja prognoosiga 30. märtsil ja sarnaselt uuendasid oma prognoose kõik euroala keskpangad, sellepärast siin nagu Rootsit ei ole, sest Rootsi ei ole euroalas. Ja noh, hea ühtlane alus oli siis võrrelda, et mida ütleb Euroopa Keskpank euroala majanduskasvu kohta, mida arvavad lätlased, mida arvavad leedukad, mida arvavad soomlased. Noh, kõik on siin siiski pluss poolel, mis siis kajastab natukene seda optimistlikumat maailmavaadet, millest oli juttu kõige esimesel slaidil. Sama pilt
inflatsiooni kohta, vasakul jälle suuremad piirkonnad, paremal meie lähinaabrus. Ja noh, sõnum on siit üsna selge, et juba enne sõja puhkemist oli inflatsioon üsna kiire nii meie regioonis, Euroopas, Ameerikas, Jaapanis mõnevõrra vähem. Ehk et tegelikult see energiahindade tõus, toormehindade tõus, mis osaliselt oli kantud COVID-kriisi ja COVID-perioodi järgsest tarneahelate probleemidest, tarneraskustest, et see juba rõhus hindadele enne sõjategevuse algust. Ja noh, samamoodi jällegi olulisemad prognoosid siis meie olulisemate partnerite suhtes. Euroalal Soomes oodatakse kuskil sellist 5%-list inflatsiooni, Läti-Leedu sinna 10% kanti. Nii, Eesti kohta. Oluline on märkida seda, et Venema, Valgevene, Ukraina osakaal meie väliskaubanduses on maailma keskmisest mõnevõrra suurem, kuna me asume siin naabruskonnas, aga mitte siiski üli väga suur. Ehk et kui vaadata vasakule, piirkondade osakaal Eesti kaupade ekspordis ja noh, valdavalt domineerib siin Venema, siis see osakaal jäi alla 10%, et kuskil sinna 8% juurde. Ülejäänud hall ala on siis kauplemine teiste piirkondadega maailmas inflatsiooni puhul või importi puhul siis mõnevõrra suurem osakaal. Ja no see sümbol siin tanku, selle bensiiniautomaadiga sümboliseerib seda, et eks me teada tuntud ja väga palju juba ka meedias kõlanud tooteid seal piirkonnast eelkõige importisime, aga üldise osakaaluna siis hallala ülejäänud piirkonnad siiski suuremad. Importisime me, nagu ma ütlesin, teada tuntud tooteid, energiatooteid, gaas, kütused, terast, Eesti puhul ka päris palju puitu, kuigi puit kasvab ka meil, et puit ei ole ju unikaalne Venema toode, aga noh, ilmselgelt importiti Venemalt puitu selle tõttu, et hinnad olid soodsad, väetised. Siia olen toonud ühe sellise joonise, et kuhu Venema üldse nagu seda tooret importis, top sihtkohad, energia, kivisöe, gaasi näol kõige rohkem Euroopasse, naftat läks ka päris palju Euroopasse, aga tegelikult kõige olulisem nafta ekspordi sihtriik oli Venemaale hoopis Hiina. Metalle tuli Euroopa suunas, üldse Türgi on neil olnud hästi suur nagu kaubanduspartner, kes importis hästi palju tooteid. Noh, meil on väga palju juttu olnud ka toiduainete Hiina kallinemisest ja sellest, et Ukraina oli Euroopa viljaid, noh, tegelikult eksportis vilja väga palju ka Venemaa. Ja noh, siit on tegelikult üsna hästi näha, et kuhu suurem osa sellest viljast siiski läks, et ehkki Läti-Leedu ka päris palju vilja importisid Venemalt, Eesti tegelikult on pigem olnud vilja eksporti ja siis noh, suur osa sellest toiduainetest läks siiski Afrika riikidesse, Aasiasse, väetisi ka Lõuna-Ameerikasse ja noh, see on üks nagu sükkene globaalsem suurem riskitegur, mida rahvusvahelised organisatsioonid toidutoorme hinnatõusu puhul kõige rohkem kardavad, et tegelikult nendes vaestes piirkondades, kes on nagu toidu importist olnud sõltuvad, toimub üsna suur hinnakasv ja noh, see võib tekitada nii rändesurveid, rahutusi, näljahädasid, mis on noh, palju tõsisem ja suurem probleem kui see hinnatõus, mis tabab meid, ehk et maailma globaalses pildis on need mure rõhuasetused nii sugete saadavusega natukene teistes kohtades. Nii, aga tulles Eesti juurde tagasi, kindlustunne, oleme teinud kaks pilti. Üks kajastab tarbijate kindlustunnet, kaks slaidi.
teine ettevõtete kindlustunne, et siin vasakul joonisel on näha selline ajalooline dünaamika kindlustundel nii Eestis kui siis Euroopa Liidus. Ja no näha on, et see kindlustunne on nii Euroopas tervikuna kui ka Eestis siis olnud langustrendil. Ja no Euroopas isegi siin see viimane jõnks allapoole oli suurem kui Eesti puhul. Paremal sama pilt kõikide Euroopa riikide kohta. Dünaamika on selline, et täpid hakkavad liikuma siis eelmise aasta septembrist halli täpina, siis detsembrini kollane täpp, märtsini sinine täpp. Ja siit on üsna hästi näha, et tegelikult see kindlustunne oli langemas juba perioodist september kuni detsember, praktiselt kõikjal. Ja siis see sõjategevuse algus või agressioon Venemaa poolt Ukrainas on seda kindlustunde langust suurendanud. Mis see tähendab? See tähendab seda, et energiahindade tõus ja üldse nagu üsna tugev hinnatõus eelmise aasta teises pooles rõhus sellist tarbijate kindlustunnet juba enne seda sõja puhkemist. Situatsiooniliselt on ka üsna hästi näha, ma olen toonud küll õrna halliga välja meie peamise naabruskonna, Läänemere riigid. Ja no näha on, et tegelikult meie piirkonnas on tarbijad tundnud ennast Euroopa keskmisest mõnevõrra kindlamana, mis langeb päris hästi kokku selle üldise majanduspildiga, et COVID-kriis meie piirkonda rõhus natukene vähem ja meil see majandusolukord enne sõja puhkemist oli mõnevõrra parem kui Euroopas keskmisena. Ettevõtjate kohta sarnane pilt. Kindlustunne on ka ettevõtjate puhul langenud nii Euroopas kui Eestis. Eesti ettevõtjad on üldse olnud sellised pigem pessimistlikumad ka selle COVID-i järgse taastumise suhtes või ka üldjoontes, et kui vaadata nagu seda ajaloolist trendi, siis neid hetki, kus Eesti ettevõtja tunneks ennast kindlamana kui Euroopa ettevõtja on siin joonisel ka nagu suhteliselt vähe, et see Euroopa keskmine on olnud mõnevõrra kõrgemal. No siin on ka meie piirkonna ettevõtjad sellised natukene hajusamad. Ja noh, ettevõtjaid mõjutas siis sõjategevuse algus kindlustunde mõttes mõnevõrra rohkem. Aga üldiselt see tendents on sarnane ja noh, võib-olla natukene hägusem sellest energiahindade mõjust erinevalt tarbijatest. Et siin see dünaamika muidu on sama, et hallist täppist kollasesse täppi, kollasesse täppist sinisesse täppi. Nii. Ja siit sellest taustast jõuangi meie majandusprognoosini. Sisemajanduse koguprodukt, reaalne SKP, joonisel joonistatud mitte siis kasvunumbrina, vaid tasemenumbrina, kvartaalne tase. Ära toodud meie prognoosi näitajad käesolevaks aastaks siis prognoosime -1%-list majanduslangust. Ja siis järgjärgulist majanduskasvu aeglast taastumist järgnevatel aastatel. Joonisel kollase alaga ära toodud siis erinevus nii öelda rahuajas senaariumiga, ehk et see kollane ala kajastab siis seda, mida meie piirkond majanduslikus mõttes sõjatõttu kaotab. Ja no siit jooniselt on üsna hästi tuleb välja ka meie selline mõnevõrra pessimistlikum eeldus, et see sõjategevus jääb kahjuks, võib jääda kahjuks pikemalt kestma ja seetõttu siis survestab majandust pikemal perioodil nii läbi kindlustunde kui ka siis selle, et siin idapoole me eksportida väga ei saa, peame leidma uued tarneallikad ja noh, loomulikult kajastub siin ka kõrgema hinnataseme ehk inflatsiooni mõju, mis siis hakkab samuti majanduse lisandväärtust närima. Madalam kasv tähendab kõrgemat tööpuudust. Siin joonisel oleme kajastanud tööpuuduse näitele lisaks siis selline hinnanguline mõju põgenikest Eesti tööturule.
tähistatud punasega. Arvestatud on siin meie prognoosis 30 000 Eestisse jääva põgenikuga. Ja noh, miks see punane joon on siin kõrgemal kui sinine joon? See eelkõige peegeldab seda, et olgugi asjaolust, et Eesti majanduses on olnud teatud valdkondades tööjõupuudus, ja noh, mõni valdkond saab võib-olla siis need tühjad töökohad põgenike arvelt täidetud, siis me siiski arvame, et tegelikult suur osa põgenikest jääb esimese hooga töötuks puhtalt juba sel põhjusel, et neil ei ole eesti keele oskust, neid on päris palju ja noh, neid nagu tööturule absorbeerida on keeruline. Aga tegelikult peegeldab see pilt ka seda, et me veel liiga hästi ei tea põgenike oskuseid, info selle kohta on lünklik. Me teame, et suur osa põgenikest on üldse lapsed ja nii edasi, et määramatust väga palju, aga siis meie nagu sükkane konservatiivne või esialne hinnang on, et tegelikult põgenike seas on see tööpuudus päris suur, nii et see punase sinise joone vahe on eelkõige põgenike endi arvelt, mitte siis Eesti elanike arvelt. Aga noh, üldine siis majandusaktiivsuse jahtumine tõstab mõnevõrra ka meie tööpuudust. Siit liigun inflatsiooni suunas. Palju juttu olnud, toidutoorme hinnad on kasvanud alates juba siin eelmisest aastast. Tööstustoore, metallid samamoodi alates eelmisest aastast. Energiahinnad, kaks sellist pisut pikemat joonist, nii et siin on isegi lahe sõda nähtav naftahindade puhul. 30 aastat naftahindades, noh, see joonis esiteks kajastab seda, et naftahind on üldse viimase 20 aasta jooksul olnud väga volatiilne. Seda esiteks. Teiseks, et naftahinda mõjutavad erinevad tegurid, et näiteks siin on toodud ära punase täpiga Ukraina sõja algus aastal 2014. Nüüd, mis Ukraina sõjale toona järgnes, oli see, et Ameerika siis kildaõli vist on see õige termin, sisenes üsna jõuliselt naftaturule ja noh, tegelikult naftahind langes üsna jõuliselt ja üsna pikalt peale seda Ukraina sõjategevuse algust, ehk et noh, siit tegelikult need geopoliitilised pinged mõnikord saavad nagu vastu lülitatud teiste teguritega, praegu ka ühest küljest geopoliitilised pinged ja kogu see Venema tegevus on naftahinda turgudel üles surunud, kuid samas fakt, et Hiina sulgeb COVID-i tõttu päris suuri piirkondi, tõmbab jällegi seda naftahinna tõusu alla poole. Näha ka tulevikutehingute hinnad, noh, mis ettevaates siis prognoosivad, et tegelikult Hiina surved võiksid leeveneda. Paremal pool gaasi hind aastast 99 alates natuke lühem aegrida. Põhjus, miks aegrida on lühem, väga lihtne, see on toodud eurodes hind, dollarites. Ja noh, euro enne 99. aastat ei kehtinud. Eurodes hinna tõime sellepärast, et see kajastab nüüd nafta hinda Euroopas. Ja mul seda joonist ei ole, aga noh, tegelikult Ameerikas ju sellist naftahinna tõusu ei ole olnud, et see naftahinna tõus on olnud regionaalne ja üpris ulatuslik, et see, mida Euroopa nägi eelmise aasta teises pooles, seda ei ole siis tegelikult Euroopa gaasihindade ajaloos varem toimunud. Noh, sõja mõju lükkas selle gaasihinna veelgi kõrgemale. Tulevikutehingute turud tegelikult ootavad sellist järgjärgulist hinnataseme taandumist. See tulevikutehingute turustruktuur on selline natukene omapärane, et need hinnatasemed kipuvad olema nagu fikseeritud aprillist aprillini. Ja no siit on üsna hästi näha, et hetkel, kui me seda prognoosid tegime või mis see ootus on tulevikutehingute turul on, see ootus on selline, et ega nüüd eeloleval sügistalvel 22-23 ei maksaks oodata, et see gaasi hind oleks väiksem kui nüüd talvel, mis hakkab läbi saama.
Nad turud ei oota ka nagu kõrgemat hinda, aga põhimõtteliselt siis tegelikult tuleb järgmine kütteperiood arvestada samasuguse gaasi hinnaga ja noh, sealt ette vaatesse siis just kui turud ootavad, et võiks need gaasi hinnad hakata leevenema. Siit jõuangi Eesti inflatsiooni juurde. Sarnaselt sisemajanduse koguproduktile oleme joonistanud selle joonise seekord pisut teistmoodi. Ehk et siin joonisel see sinine joon ei tähenda siis täista siis inflatsiooninumbrit, vaid täistab hinnataset. Hinnataset selliselt, et jaanuar 2019 on võetud alguspunktiks 100% ja siis hakatud seda inflatsiooninumbrit siia niimoodi järk-järguliselt liikma. Inflatsiooninumbrit prognoosi mõttes on meil toodud ka siin graafikule ära, ehk et käesolevaks aastaks siis eeldame 12,7% hinnatõusu, edasi sellist hinnatõusu aeglustumist, aga mitte siis deflatsiooni, mis tähendab seda, et põhimõtteliselt ajavahemikul 2021 kuni käesoleva aasta keskpaigani poolteist aastat on hinnatase tõusnud circa 20%. Ja me ei näe, et see hinnataseme tõus kuidagi nagu tagasi tuleks, vaid põhimõtteliselt me olemegi uuel hinnatasemel, kus siis jätkub selline järk-järguline hinnataseme tõus. Hinnatõusu vallikaks natuke tüüpsemal joonisel, mis kajastab inflatsiooni, eelkõige energiahinnad ja noh, miks see hinnatõus järgnevatel aastatel leeveneb, oli näha paar pilti tagasi, kus tulevikutehingute turud eeldavad siis energiahindade leevenemist ja see toob inflatsiooni alla. No, mõningased ülekande efektid kõikidest nendest toormehindadest siin ka käesoleval aastal on, aga me eeldame, et koos siis selle uue hinnataseme saavutamisega need surved nagu kanduvad inflatsioonist läbi ja ühel hetkel siis inflatsioonitempo normaliseerub. Nüüd need kaks pilti kokku pannes, üks siis majandusaktiivsuse jahenemine, teine üsna kiire hüppeline hinnatõus, mis meil on siin toimunud, siis me saame sellise pildi, et sellises nagu reaalses ostujõus või nagu raha reaalses väärtuses mõõdetuna meie SKP käesolul aastal langeb, seejärel hakkab taas kasvama, aga liites siia juurde inflatsiooni mõõtes majanduse mahtu sellistes päris igapäeva eurodes nominaalsetes näitajates, siis tegelikult nominaalne SKP jätkab kasvamist. Käesoleval aastal siis pisut alla 7% ja järgnevatel aastatel ka üsna kiiresti. Miks see kollane joon on oluline? Oluline on see seetõttu, et noh, makse makstakse ju eelkõige ikkagi nende päris eurode ehk nominaalnäitajate pealt ja see nagu mingis mõttes siis tähendab seda, et maksubaas ja maksubaasi kasv just kui jääb alles, ta on küll aeglasem, kui me sõjapukkede eel ootasime, aga samas on ta üsna kõrge ja kõrge siis tänu hinnakasvule ehk inflatsioonile. Ja siin kohal ma annaks sõna üle Kadrile, kui Kadri juhtumisi on meiega liitunud. Tere, mul on täitsa olemas. Nii, aga kuidas ma teen? Kas ma vahetan ise slaide või sa võtad näitad ise? Mis sul on sobib, et siis jätkaks. Okay. Anna andeks, Kadri, kui pikk see ettekanne on ajaliselt? Et ajaliselt ma arvan, et 15 minutit. Või... Jah, kui võib-olla üks 10 minutiga, 12 minutiga saaks, see oleks väga vahva. Aitäh. Selge. Selge, aga siis läheks kasuks kohe asja kallale. Et kõigepealt siis pilt maksutuludest. Et ühesõnaga, võib-olla kaks sõnaga sissejuhatuseks. Võib-olla Raul saab, paned kaks klikki edasi, et kogu pilt tuleks ette. Et ühesõnaga, riigi rahanduse prognoos siis tugineb makromajanduse prognoosile, mida eelnevalt näidatud, plus lisaks me oleme rahanduse poole pealt arvestanud viimaseid muutuseid, mida me teame juba, et meil on ju lisandunud sõjapõgenike ja on tehtud
otsuseid kaitsekulude osas, mis on ka välja valitsuse poolt välja kuulutatud. Et nii jaanuaris otsustati kaitsekuludeks eraldada siin cirka 380 miljonit, kui nüüd märtsikuus oli peaaegu 470 miljonit, et nendega me oleme arvestanud ja lisaks oleme arvestanud 30 000 põgenikuga, mis sisuliselt on juba praeguseks hetkeks Eestisse jõudnud. Et see on see praegune seis, mida me oleme siia arvesse võtnud. Ja kõigepealt maksutuludest siis, kõige selle alustuseks. Maksutulud on pildil, ketta peal on näha maksutulude osakaal, et siin on teadaolevalt sotsiaalmaks on meil kõige suurem osakaal, kui peaaegu 4 miljardit ja käibemaks suuruselt teine 3 miljardit. Ja võrdluseks tulpades on välja toodud muutus võrreldes riigi eelarve koostamise ajal tehtud maksutulude laekumise prognoosiga. Ehk siis see, mis me käesolevaks aastaks siin prognoosisime, et palju meil reaalselt tulu on, et palju meil nüüd praeguse hetke teadmise juures see seis on. Et nagu pildilt näha, siis käesolev aasta, 22 aasta, muutus on peamiselt toimunud käibemaksu laekumise osas, mida laekub tegelikult rohkem, eelkõige just kõrge inflatsiooni tõttu ja kokku meil tegelikult on maksutulu laekumas rohkem, cirka 53 miljonit praeguse seisuga. Tõepoolest tööjõumaksudes me juba näeme tagasilangust ja ka kütuseaktsiisi tarbimises kõrge hinna tõttu, aga kokku siiski laekub maksutulu rohkem. Ja aga järgnevatel aastatel on maksutulu laekumas vähem, cirka 200 miljonit kõikidel prognoositud aastatel võrreldes sellega, mida me siis riigieelarves ootasime. Ja siin ongi pikem pilt näha maksutulude osas. Rohelise joonega siin on välja toodud riigieelarves prognoositud maksutulude aegrida ning sinise joonega siis praegune kevad prognoos. Kollase joonega veel võrdluseks palju meil aasta tagasi olime prognoosinud. Et selles mõttes kogu maho juures võibolla ei ole see muutus nii suur, aga siiski reaalselt cirka 200 miljonit aastas peab arvestama väiksema maksutuluga. Ja kuludest rääkides, siis teisest küljest kulud on aga tõusnud. Nagu ma juba eelnevalt ütlesin, oleme arvestanud selle muutusega, mida ma loomulikult ju sügisel ei osanud mõeldagi, et on alanud sõda ja meil on vaja teha täiendavaid kulutusi seoses põgenikega ja kaitsekuludega. Et siis peamine põhjus, miks siin need kulud on kasvanud, on eelkõige siis just põgenikega seotud kulud eelkõige 22. aastas ning kaitsekulud 23. 4. ja 5. aastas. Aga siin lisaks on muutuseid ka veel teistes kululiikides on, noh, siin on valitsussektori tasand, kuhu siis kuulub nii riigieelarve keskvalitsusal, sotsiaalkindlustusfondid, haigekassa, töötukassa ja ka kohalikud omavalitsused, et ka nemad on oma kulud üle hinnanud ning seoses kõrge inflatsiooniga ja kõrgete palgasurvetega on nad oma majanduskulusid samamoodi kõrgemaks juba hinnanud, just COVID, kohalikud omavalitsused ja haigekassa töötukassa, et see on üks põhjus samamoodi, miks on kulutase veidi kasvanud. Lisaks on seoses sellega, et nüüd kulud on kõrgemad, kasvab meil pikas perioodis laenukohustus, selle me jõuame, aga et on kasvanud intressikulud siin just viimastel aastatel ja ka siin välisvahendites oli eelmisel aastal algus aega nõudvam. Nüüd kadusid slaidid ära. Ma tahtsin panna, see pilt oli peidetud, et ma tahtsin panna tegelikult seda pilti, mida sa rääkisid, aga ma... Aga last olla, et selles mõttes, et ühesõnaga, ma räägin edasi, aga kas sa paned või... Jaa, ma panen taustal saidi, sa võid edasi. Et ühesõnaga, et siis ka välisvahendite alustamine just siin uue struktuuriperioodi vahendida algus veidikene nihkus ja ka... Ja see tõttu see välisvahendite kulu järgnevatel aastatel on veidi suurem. Et siin siis nüüd see pilt, millest ma jah küll rääkisin sisuliselt, et mis need muutused on olnud eelkõige kuludes. Siin on küll positsiooni mõjutab muutus kokku, et siin on ka maksutulude muutus, et nüüd natukene läks läbi segi. Aga põhimõtteliselt siin on näha need peamised muutuse allikud kuludes, mis on siis kasvanud, et kõik halli alaga on siin näha need kaitsekulutused. Roosa on sotsiaalkindlustusfondide kulude kasv. Kohalike omavalitsuskulude kasv on siin pruuni jalaga
ja rohelisega on välja toodud finantskulud, mis just viitab intressi kulude kasvule perioodi lõpupoole. Ja ka punase alaga siin lõpus on näha CO2 kulude muutused, kui meil nüüd lähiaastatel on CO2 kulude tulude tase kõrge hinna tõttu prognoositud üles poole, siis vastavalt tuludele on kasvanud ka kulud, mis just jaotuvad tuleviku perioodide vahel ja peale. Aga nüüd üks, jah, et kulude joonis siis uuesti siin. Kulud kokku. Aga kui seda nüüd vaadata selles valguses, et meil on väga kõrge inflatsioon olnud ja korrigeerida kulutaset inflatsiooniga, teha indeksiga, siin pildil on see korrigeerimine tehtud 2019. aasta hindades, siis tegelikult kogu kulu kasv, mis meil sisuliselt ka valitsussektoris on teada ja prognoositud, sisuliselt see kogu kulu kasv kaob inflatsiooni tõttu ära ja kulutase kulude reaalkasv on sisuliselt nulli lähedane, et siin olulist kasvu ei olegi. Ja nüüd kokku kulude tulude vahena valitsussektori nominaalne puudujääk. Et pildil on kolm joont, mis võib-olla esimesel hetkel on veidi segane, et püüan kiiresti selgust luua. Rohelise joonena on siis riigi eelarves prognoositud valitsussektori nominaalne tasakaal, ehk siis tulude kulude vahe. Ja lisaks sinise joonena on siis meie praegune kevadprognoos, aga kollase joonena oleme siia juurde toonud veel juhul, kui me ei oleks arvestanud nende lisakuludega, mis siis on kaitsekulud ja põgenikega seotuvad kulud. Ja põgenikega seonduvad kulud, mis me oleme prognoosi võtnud, on just... Me ei ole kõike kulusid võtnud, sest need oles otsustatakse lisaeelarves. Me oleme võtnud selle seisu, kui meil ei oleks lisaeelarvet ja arvestanud kuludega, mis tekivad meil seadusest tulenevatest kohustustest nii kui nii. Sest kui põgenikud on saanud ajutise kaitse Eestis, siis neil on kohe automaatselt õigus haigekassa teenustele, neil on õigus töötukassa teenustele, majutustoetust saada, sotsiaaltoetuseid, et siin me oleme ka arvestanud selle automaatse kuluga, mis siis kaasneb 30 000 põgenikuga. Ja eelkõige kulu kaasneb 22. aastal ja tuleviku aastatel juba on eeldatud, et põgenikud on sisenenud tööturule ning nendega kaasneb ka täiendavaid kulusid. Ning kulud ja tulud siis tasakaalustavad üksteist enam vähem. Nii, aga edasi siis valitsus või sama nominaalne tasakaal joonena, mis siis käesoleval aastal on miinus 3,8 meie prognoosi kohaselt, siin veel see välja toodud valitsemistasandite lõikes. Ehk siis siin on näha, et keskvalitsus, mis sisuliselt on riigi eelarve enamasti, pluss siis mõned sihtasutused veel täiendavalt. Aga et on näha, et kõik valitsussektori tasandid on puudujäägis. Kõige suurem puudujääk muidugi keskvalitsusest, et ta on ka kõige suurem osakaaluga. Ja aga puudujääk on ka kohalikes omavalitsustes eelkõige just kõrgematest hindadest ja kõrgetest palgasurvetest tulenevalt ja ka sootsiaalkindlustusfondidest. Ja eelkõige seal on miinus kasvanud just 25-26 aastal ja seda just peamiselt seetõttu, et siin korona kriisi alguses sõlmiti haigekassaga toetusleping, tegevustoetus, mis eraldati kuni 24. aasta lõpuni ja 25. aastast meil seda täiendavalt toetust ei ole, see tõttu kasvavad kulud, pluss siis täiendavalt loomulikult on maksutulu vähenenud ning see tõttu ka nende tulupool on väiksem ja positsioon kokkuvõttes negatiivsem. Nii ja kokku vaataks veel pilti struktuurse positsiooni osas. Struktuurne positsioon käesoleval aastal on miinus 3,1% meie prognoosi kohaselt ja jõuab perioodi lõpuks 2,2%. Ja siin need jooned siis on sarnased nagu eelneval pildil nominaalse positsiooni kohta rohelise joonega riigieelarve ootus. Sinine joon meie kevadine prognoos ja kollane võrdluseks kõrval, kui me ei oleks arvestanud kaitsekulusid ja põgenikega seotuvaid automaatseid kulusid. Et selgelt on näha, et kaitsekulud on see peamine muutus ka siin, mis mõjutab just 24. aastast seal meil kaitsekulude maht summeerus kõige suuremaks, circa 350 miljonit ja see põhjustab peamiselt seda jõnksu siin.
pildil , et kus 2,4% pealt langeb struktuurne positsioon -2,7% peale , aga teisest küljest on siin muutunud ka tsüklilise komponendi mõju . et see järgmine pilt siin , sest noh , struktuurne positsioon , mis on struktuurne positsioon , et selle jaoks on hinnatud Eesti majanduse seisu . kas me oleme oma potentsiaali lähedal , sellest üle või alla , kui me kevadel või sügisel arvasime , et meie majanduses läheb kõik väga hästi ja me isegi oleme üle oma potentsiaali , siis praegusel hetkel on see hinnang oluliselt langenud ja pigem hinnang on , et me oleme alla oma potentsiaali ja see tsükliline komponent ehk siis korrigeerimine , et mis siis oleks ilma sellise tsükli mõjuta , mõjutab siis negatiivset , just negatiiv , noh , pigem nii on siis vastukaaluks siis positiivses suunas siin , aga jah , et see tsükliline mõju on siis ümber hinnatud ja see mõjutab seda struktuurset positsiooni ka oluliselt . ja veel ongi viimane slaid minu poolt , et kõige selle tulemusel siis on ka võlakoormus Eesti riigil kasvamas , et peamiselt siis praegu on plaanitud katta täiendavad kulutused võlakirjade ja laenude abil ning see võrreldes sellega , mis meil oli riigieelarve ootusega , riigieelarves oodatud , siis näiteks 2025. aastal on võlakoormus kasvanud 5% võrra . minu poolt ongi kõik . Aitäh , mul on küsimus , tähendab selle kohta , Kadri , et kui te ütlesite , et nominaalne defitsiit on 3,4 ilma täiendavate kuludeta , siis sel ajal te pidasite silmas ilma lisaeelarveta , jah . et see tähendab , et kui lisaeelarve , noh , nagu ajaleht kirjutab , on 800 miljonit , siis ta tuleb tegelikult 6% kanti , üle kuue . jah , et 3,4 ta praegu , kõik , sa paned nominaalse defitsiidi pildi , Raul , palun . et praegune meie prognoos on -3,8 jah , ja kui me , kuna see vahe tõepoolest , mis meil on siin kollase ja sinise joone vahel , et see tuleb samamoodi sisuliselt riigieelarves ka kinnitamisele , siis tõepoolest baas , millele siis tugineb hiljem riigieelarve ja noh , kuidas , mida me siis lisame või kuidas , mille baasilt me siis positsiooni arvestame , on tõepoolest see -3,4 . ja aitäh . ja nüüd riigikaitsekulud , et noh , ma jätan selle kõrvale , et nende sissearvestamine , et siin noh , miljardite kaupa me riigime eelarve väliselt , aga tood oleks . et 840 miljonit on tehtud täiendavaid otsuseid . see tähendab seda , et kui me oleme andnud Ukrainale moona , noh , suurusjärk oli seal 250 , nagu ma olen lugenud , eks ole , meediast , siis selle moona tasandamine , et noh , varu oleks no nii-öelda alguspunktiga sama , võtame 840-st 250 maha , jääb 590. Nüüd , et ja see 590 on siis nii moonale , et noh , moona soetada juurde , kui ka siis need sõjalised võimekused , mida siin noh , veebruari alul või millal valitsus otsused langetas , eks ole , või veebruar või vabandust , märtsis otsused langetas , et seda keskmaa õhutõrjet seal sees arusaadavalt ei ole , eks ole , kuna noh , need numbrid ei jookseks kokku . et see kindlasti nii üks-ühele maha lahutatav ei ole , et ikkagi otsused on tehtud konkreetsete investeeringute tegemiseks ning praegused toetused , mis on juba eraldatud , see 200 miljonit , seda siin ei ole , et see on tehtud Eesti varasematest varudest ning need otsused on ikkagi täiendavad minu meelest. See on no nõus , aga ma ütlen ikkagi , et kui mul on kolm kotti rukist ja ma ühe kotti rukist annan ära ja ma olen kaugel sellest , et öelda , et see polnud mõistlik , oleks võinud poolteistki anda vast. Annan ühe kotti rukist ära ja ma ostan kaks kotti rukist tasemele. Siis on mul üks kott rukist rohkem , saite aru mu mõttekäigust , eks ole . see on küll , aga et jah , et seda , et kas ta nii üks-ühele täpselt seal on arvutuses või siin on ikkagi veel taustal täiendavad investeeringud ja mida täpselt on otsustatud katta , et ma võib-olla sellise detailsuse jätaks spetsialistidele . ja loomulikult , et küllap osta , ma saan aru , mis te mõtlete , et võidakse osta erinevaid asju võrreldes sellega , mis ära anti , jah , et teda nii ei saa arvestada .
Aga selge pilt, kuulge, aga mul oleks tõesti suur-suur tänu teile kõigepealt väga asjalikud, intelligentsed ja inspireerivad ettekanded. Mul oleks väga hea meel, kui me saaksime, kuna komisjoni liikmed täna väga palju ei olnud, et saaksime ka meili teel need ettekanded. Ja ma soovin teile jõudu sellises nii volatiivses keskkonnas nende otsuste siis prognoosimisel, et see on paraku noh, nii-öelda juba nõidumise laadne, ma kujutan ette, et ega see reaalsus on selline. Aitäh teile! Aitäh! Aitäh! Aitäh!